Omotwi rok bo bophoro thai sinai si do. Tabok thai khele hai se buino morokma morokma khe ma phalgra sino. Hai berma bo, berma mui sungma jaga bo elasi rojak. Cha o bo elasi rojak. Hai se gudok rok sa se rol gudok chanai de ba se chang angla. Morokma morokma khe ma paimani. Ang buino morokma morokma khe soiso hai khele phal sino. Kisa sa de yaphang rok buko bwthai kora rok sa sing yakhok jak le. Diporo le kone motoi chai pai kha. Tak sari le twma mui cha onai si de. Bu sotwi borok bo. Kahama kahama khe achai tong bai le ha. Bono khe bo thaipung bwchlwi bai gutok chajaknai thaipung bwchlwi kwrwi wng lang kha. Omo jera pas ma khaiti sinai bwkha. O bini oro le daiti thaipung mom mom ma ba thaipung bwchlwi rok pore khe swng mano. Sotwi borok o bai gutok chani. Bono phasi hai. Bole bole khe phasi. Kisa swk bo mai phaino to khe ma phai sinai kha. Oro tong rwk ra nang swng. Era kasi rok. Mosla sal hamya se. Tang khai tongo pi. Bai kisi, kini oro bo thaipung mo ba ma cha cha na kana. Ang le sotwi borok bo kaham kaham nogo. Thaipung bwchlwi rok bai se gutok cha muchung buko. No phai phro. Bete kotorma kuak mani bono cheklai twlang di. Hi, ang ba thaipung komorok no khwkhar khe rongwi bidi khe bwchlwi cheklai tongma nang jate mo allergy si hai si hai rok no sai phai nai ko. Omo hai bwchlwi jan bidi khe phwrangjak rok no hwnkhe kaisa si ang ba chani ma ja o. Ta bono roi khe hai thung kuthung sai phai kha. Haini simi rok no oro bwchlwi nukma ba kisa se gutok chani hi amani ka. Cha cheklai. Cha wani na borok mani ka ole. Bono kai si. Mo khe ani. Yang ma thangma yang. Bo si pi rokha rokha kisa ro ya tho sa so ri aro sa roi ro si. Aklai thangra sinai japi. Omo no se ang bo bok ma sai ni ja. Phailang khele yak bwsa si thangna muchung jaya. Jekhe pa si nungkha nungkha jekhe telang. Hakrak mangnai ko twi bole siya ba. Kaki bwsa twma bo oro eme. Mui kumo haplok, mui kumo haplok si. Hate khe mai tong hamle bole, buba se se ojong ojong pai hamle. Ber jaga. Hachalo bui hai rok nai tung maya ba. Hai oro tulung tulung. Kama kama se nok ganda se ma tel hani ate. Ang le soito no mui kumo haplok rok ba ano nukhe ha bising de. Hasong hasong thangbai phita. Hai tungphla bata kaisa thugo. Alo age pha miliwi. Mui kumo haplok rok tani maya. Bazar rogo khe bo nuk phasi pai se chaja maya morok ma. Hai rok khe maya khe ba hai ma chaya sing ho thokjak mamle no thokjak ja siko. Kok hamo pai saya ni de mwtai sana ma bo hai thok ma juda. Ojong si wngsok tongjal hana buko. Lengma lengsa se wng tong khna. Ang chok subai rw sini katiksa. Tubi ang tei kisa ni bang chok pai nai mwsang ya. Chok kisa chok ha. Ang ba kisa tong sini de. Ruwai tong kha chok subai de rw ni hamani ka. Ruwai ya. Bai ko sagana ni ade katiksa ba. Chini bai ko de na ma bo. Ale hai thuk jayo. Hai thokjak amle rwngbo, obtani thuk thudaya. Hakhe bisa busule hai muisungsa ni muisung se bar khe muisung haplo ma chaya bai bai. Omo bo oro kebeng kebeng. Mwkhang ba rak ba rak lang bwrwi ba. Mane thang ya na, sai sok sok cheng tong. Ani botol khe kha kong thai na ko. Ani kwma thang ano. Kisa thangra na ang bo mui rok sung bo jak ya kho. Bani bathang kudok pha chai sidi ka, aswk siba ang bo tei ang sade ma sina. Ap tino borok phinai khoba. Ma te lamba chwlwi sa se rol lang si bwko. Boni bangwi se rok khochor mochor wng tong ma ba. Khua sa si nangnai hwnba ka rok holi ang khe. Omo aswk no pai ni si bazar o hwnkhe morok mas ma rok kamo ni de. Mwkhang rak mwrwk tong phai le tong pha. Hai le mai phai ham de. Ta awar o si kothok khe sung chai sini. Tung thala ha. Ang de ya de. Ma tar ni ka, mo de mo ya de. Tung thala ha ni ya de. Satung kutuma rok tuma rok khaibai bo tung tang tung tang hai tongmani se hara khura rogo. O batima dulni dul tha tongmani suklaimani ka. Phaidi, aswk phaidi. E, phaina. O, quality de, phaidi. Tongmani si torong habo sitak rok si. Batima suklai tong de borok le. Tong ka, suklai ha ka. Ale batima rok le thokjakma paikha. Ma chaya sa si twlangma paikho bazar o khe bosta ni se swlak ya khe. Tabudi ang sa suk suba nw kisa. Hai ba modak si bang haka. Ta ko twi tong rok. Go rok soksini pa twi rok soksini khe sing haka. Hai sok phaiya kwrwi sok phai le hamba. Le saswk kwbang se nangya hai le. Le saswk malang khe wng gw moso chai dro. Ano sa le saswk ro sidi hi sai sma twlang sai ko mwkhang ragwi. Twlang ma me. Aswk bai khe sa. Bai khe aswk sok pai rw malang ba ale yak si rwai jak sral ho. Hai twlwk twlwk sok la haka. Yang kok ya, ini tong nang tu twlwk sung. Phaisini nok kotor digi tong thal ha, yang fan rok kha tong lai sinai kha de. Tong thal ha no. Kophong ma kaham kaham ang hamle.